Wonlongmi. Jishu Khristawui mingli rāzangkahai saikorali sokhami sāranu, kachishā thāda khani sāki. Kachishā hi masāchaoranglakha, ajalu hapta Monday eina haophoklaga Friday rāshungda, Ngudangna William Pettigrew Memorial Hall sangda khalei chi, ngalang chikatngaroklaga sāngaroksa jihaokida, tangtang eina rāda khalei chi, ningyāng ngarok eina rāsākhami theilaga, mikumonala kape ningyāng khong kachungkha samphanga. Makhalākla, nathumna ngalang chikatmi kahai chi aremma masālākmara, Varena mataimida somiranu. Kala, khanao khanā atamlila, hithāda, ithumna phei khanglip, pāng khanglip ngaroklaga sāngarumsa kaji atam chitharan, mathānthapda kharāmi sālu chi, Vareli pokhangaina kala ningshi mikhangaina. Ishiwui khangachāwui program li Sunday School hi mashunshong lei, hi naoshinaobingwui vang mang maningmana, khararnaola zangai. Kala youth chiakha class 12 kākahai bingna thangda, ishiwui Sunday School hili welcome kasāna, kala chiwui class la leikhamina. Chieina, chi rāzangmivai, kala ngazinwui program, ishi hi pung 2li first bell shāwui, 2:30li haophokra. Chieina, ngathor Sunday School kala ngazinwui program chi khangachā atamli leikapamra. Makathei leisākha, Monday eina haophoklaga Saturday, ngathor thākha pung 4li church wui khamongli shokmana. Kachungkhana vātheikapamma, seihā rāsākhui, kha makathei leisākha, church wui khamong, hapta kachida, hithāda seihā rāsākhuikhavai khamong shungkha kajila theikhangasakna. Ajawui Saturday khare aya assembly ishi ngalāk eina Kupsangpuili tācham tāram, ajawui rākhara Saturday hi second Saturday ungdai, ishiwui church wui khangachā leihaokida second Saturday wui fasting li leipapamra. Chieina, yarui phaning khangsang eina ngasoda rāzang ngasakpai theikhangasakna, ningshilākra. Makaphāwui khamazinli makazata, morei kasāwui ngalemli makhanganinga, nganashi kasāra mili mangarur kapama mi chi sokhamina. Kha awui ningyāng khaung Prohowui ainli lei. Kala awui ain chili ngashun ngayā ana machuk, chukmajiya. Chikathā mi chi kongra taripamli lingsang kahai thingrong, angasut khaung tharan athei khamatheiya, kala ana makhangawui kathāna, ana kasāsā saikorali mataisanga. Prohowui khorumshimli rāzanghaiya saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Ara ngathorwui program mathang mathang tākhavai sāsa. Thanmi Wangti Rumkhao i nganingleiya. Haokaphok laali Gale number 311, Rock of Ages. Haokaphok seihā Ningshim Luikham. Kala chili changli pastor wui atam leira. Ara mayarna thānda Khokharum laali 311, 311 yarui saikorana ningkalaga yakshina sāngarumsa. Kasā Akhava Varivarā, arui ngathor ithumli nawui khorumkhavai shimli rāzangkhangasak vang ningshiya. Jishu Khrista, nana ithum vang thikhami manga eina, nana krush tungli ashee shokkhami manga eina, ithumli moreila pheomida, Jishu, nawui manga eina nawui, Jishu Varivarāwui nao sāngasaka. Chiwui vang eina aja ngathor ithumli phālāk eina Avā da rāda leiya. Ithum ngarumda khokharum hi na rāzanglu. Manglā Kathara nana ithumli rāngasomida, ithumwui avāvawui wuklungli nana rāmatuimida, nawui tekhamatei chi arui ngathor ithumli kathei ngasakmiluishitlu. Kala nawui tekhamatei chi theida ithumna ringnaimida okthuikai. Jishu, na khipākhala ithumli mathālāk eina aja ngathor shinglāk eina kathei ngasakmiluishitlu. Jishu, nana krush tungli thikhami chi, nana chotchānglāk eina nana ithum vang krush tungli thimiya. Kala chi ithum vanglāka. Chiwui vang eina ithum hiyākha ringphāda pamkhavaina. Chikathāwui privilege chi ithumli phaningkhui ngasaklaga, ajava nali manglā eina kala khamashung eina ithum khorumluishitke. Service hi nawui pāngli midalei. Nawui kaphaning chi shoklu. Ithumwui manglāwui ming protect ngasaklu. Ithumwui manglāwui akhanana shenglāk eina kashā ngasaklu. Kala nali theingai phunga, aja ngathorva. Kala nawui akhon ithum shāngai phunga. Nawui kathara tui eina ithumli khamatuimiluishitlu. Ithum nali kachānglāk eina, nali kahaolāk eina, nali theingailāk eina rākahai ko. Ithumli nana somilu. Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ringluikahaiya, ringchingda khaleiya Jishu Khristawui mingli hallelujah. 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 Ningshinai. Rākahai saikorali, ishi Phungyo Baptist Church shimkhurwui eina salām khami eina soda ningshimidalei ko. Arui ithum seihā kasā tamkhuikasei. Chieina ishi aman kasā naongarābing chili ningkhokhala ithum seihā sāsei. Athum ready masāra, shokmamānda leira? Ha? Shokra? Yo. Ajum ko ko la yo de. Ai de ithum seihā sāsa. Aja MBC Day of Prayer, MBC vang seihā sāmira, ithum kazā vang seihā sāmira, athum shokkata chili ning sāsālu. Ithum seihā sāsei, nathum yangkakha ishi associate pastor wui pam chi majoin lei na. A hi aja UBC, Union Baptist Church wui pastor, Reverend Mayonsing Muinao, tushāli pastor sākasāva, a hi Phaliwui einana, ali install sāki no. Chieina chi ishila horaoda ishi church wui hutaina a haida jo. Jo ithum shokra lele. Naoshinao vang seihā sāmi. Ya aman sālaga hatam. Thāda athum rāzangrang lei ya ko. Ithum Vareshi kasā, ya kamakum pha. Ya akha changyang na ko. Na naoshinaoli maluishitlu. Naoshinaobing hi mischievous sāra, mischievous shi, mischievous shi, thāda athum hi khangarik rangarik, kachipat kachipat na thāda, ya, sheikhutla, sheikhutla. Ithum leishitlei kapai acham masāya. Kha Jishuva ithumli ngatangkhami, ithumli Jishuva naoshinaobingli aman sālaga eina sālo. Chieina ithum Jishu Khristawui athishurda ringda naoshinaobingli leishi phungra. Katong phungra. Kāngasaklu, ara athumli zangsaklu. Athum rai haophok rāhaosa. Jo, kāngasaklu. Chi athum zangra. Thāda hāngchingra, thāda hāngchingra hi khamashunga ko. Akhama ishi church wui pastor, deacon bing, Women Society wui kathān, Youth Society wui kathānbing, Sunday School ojābing, kala iramwui kathānna sāki, state wuida vāshungda, scientists, doctors, hili MLA la zimsāpai, kachāng kathāda zimsāpai, astronauts, pilot, engineer, hi apam kasā kanao rāsāra ithum, avā avāla seihā sāmi, ithum saikorala seihā sāmi, ishi deacon bingla join sāhaoda ji. Cho. Ithum naongarābingwui vang pākhangarda seihā sāmi ji. Chieina athum hi, ithumna aman saklāk eina khui, kala athumnala saklāk eina Jishuna leishikhami chi, chi shānkhuilaga, pā naomayara naongalāva sāda rākhavai ithum seihā sāmi sāda ningnaomida leiya. Avā avābing, Jishuna sāmida lei ojā, Sunday school ojābing, school ojābing, vang seihā sāmisei. Nathumli phasā manglā ningkhyang singri eina phasā phālāk eina offer, lāk eina offer vālu. Aja nashi laa sāpaimei to. Bible verse pāla. Thāda Bible verse eina haophok. Nashi Bible verse pālu. Atam khuithuina. One, two, three. Oh, ningshina, ojā Chungla ningshina, Miss Chungli, ithumla ningshina, ko, Varena ithumwui mirinli, ana ngarābingli phākhavai theikho. Ithumna maphāmana jida theikho. Chieina Varena ngarāmikahai, zatmikahai lungli Varena sokhami lungli ithumli okthuingasakra Varena kajiwui, Vareli kachihān. Varewui Bible verse ko do. Ningshina ithum pāngkhangkālaga, ithum pāngkhangkālaga hānghai chiwui vang seihā sāmisei. Ishi deacon bing pāngkhangkāmi jo. Cho, ithumla wuklung eina khang, ningshina. Seihā sāsei. Reikhamataiya, tharkhamatheng, sāshap khamatheng, ringphāi kasā Vare, ithumli kaho nana somida ishi church li, naongarā yāmkha eina kaho, chungkha eina somihaida leikho. Athum amwui vang Varena ningshida sotmi. Nana athumli, avā avā ithum church shimkhurwui pāngli hoksang kahai hi, aman saklāk eina khuida, naongarābing hili kaho, nganao shapkhavai, nawui kathem thangkhamei orla, avā avā ojābing, kala church kathāna ithumbinglila, Sunday school ojābinglila, Varena somilu, khamashung khalong eina, athumli leikashi eina, Khristana leikashi thāda, Khristawui mikyan eina athumli leishapkhavai, wuklung eina Khristana ithumli leishi thāda, leishishapkhavai, otsak einala ithumna athumli leishishapkhavai, shapkhavai, machinshapkhavai, lo, Vareli somilu, kathem thangkhameila lumsangmilu, phasā manglā ningkhyang singri eina, phālāk eina, okthuilāk eina, okthui vāngasaklu athumwui katam kashi kasā Vare shi kali, athei matheimeida kala, kaphā makhayā chi mazanglāk, kharuno Proho, arui, ishi deacon li kapāngkhangkālaga seihā sākhamili saikora rāsang kahaiya nawui naongarā saikorala nganāmida leikho ithumna. Ngakaohai, pohai saikora hi. Nawui Varena nali ningshishihai. Nana ithumli leishida somida horsangmikahaiya naongarābingwui vang nali ningshida somi. Athum aruiwui vang Proho nali sokhami pomihaira, ngakaomihaira. Athumli nganaoda khalei avā avā, chishutmida khaleiya ojābing, school ojābing, Sunday school ojābing, saikorawui vang Varena sokhami kala seihā Prohowui ngachonkhami chi pomihaira. Prohona naongarābing hi thangthang reisangda, rarsangda, nali ngavapmeida, nganaimeida okathuiya Khristawui naongarā avāva sāngasakmilāklu. Ithum saikorana khokkha sāda Proho nali pokahai ngakaohai saikora hi Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami seihā sāna. Amen. Cho, yarho. Ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Cho, Aja hi Manipur Baptist Convention wui seihā kasā zimiksho, chieina arui atamli, ivang seihā sāmira, MBC wui vang, MBC hi churches shingkha shākhani lāngda lei, no? Athum da lei ba, chapda lei, kha membership va lakh khani, thingkha vākahai so. Deoda, thingkai. Chiwui ava church, khi church so. Akha ngahānrālu. MBC wui ava church, khi church. Theira. Shitikan ha. Okay, Phungyo Baptist Church, Ukhrul. Go. Phungyo Baptist Church, Tangren, zan hi phap, matang ni ro, Tangren di lei. Kha issue original address. Achālaga, Awo William Pettigrew leilaga eina tamda. Ya? Historical address. Mangje pa. Chiwui vang eina, Phungyo Baptist Church, Ukhrul. Kuching go. Nunglai mero. I shimli office la. Phungyo Baptist Church, Tangren da lai. Ishi church, deacon na tai de go ji. Tangren da sangda la ji, mi pham ji. Tangren de mi, Tangren de mi rap ji. Ishi Tangren nao, chiwui vang sokhami ji, Vareli sokhami da. Ishi Tang khunmei da lo sā ji. Kala address hānghaira, aja MBC Day of Prayer. Chieina ithum seihā sāmisa, chiwui thili. Ishi members khanang kazāda leibing vang seihā sāmira. Rākākahaibing, ngahāzatda leibing, kachungkha leibing, shini ngahāda leibing. Seihā sāmira kujo. Chieina ithum saikora seihā sāsa, lungaina. Ili khangarum haojo. Seihā sāsa. Reikhamataiya, sokhamiya, kasā Avā, nali ningshishai. Nana nawui paophok, nawui rao, Reverend William Pettigrew, kala apreivali Proho nana iram ngalei hili, Tangkhul ngalei hili, Hunphun ngalei hili, chiwunda, nawui paokaphā unghāshoklaga, nana retsangmikahai, ringmikahai nawui kakahao chi Hunphun oshina saklāk eina khuikho. Awo Rishingli mahāmikahai vision chi, Awo Rishingna saklāk eina khuida awui naongarābing, arāzābingli maron maron nawui manglāna kakahao sāngasakngai chi sāda Vareshi haophoka. Ngayirli 1896 kumwui September 29 thang, ishāwongarā 12 rikho. Ishāwongarā 12 rikhi, chieina haophoklaga ithumwui manglāwui shongza haophoka. Jishu Khristali kazang, shitsanga Jishuwui vang sāra da nganingkakā zimiksho kathara rikhi otsin chi haophokda ngaila thuilaga, Proho nana church semkāmi. Manipur ngaleili zingkum 16 kāda church akhamang kachi Phungyo Baptist Church Ukhrul. Achila, nganingshingaina leilei ko, Varivarali ningshi eina ili masotmi. Church wui eina haophoklaga, MBC, the Manipur Baptist Convention la haophoka. Church haophok kahai kaji, association la lei. Ara MBC wui alungli churches thingkha 200, 300 zāda lei, yo. Membership lakh 2, thing 50. Chiwui ava church, Phungyo Baptist Church Ukhrulli lei, yo. Hiwui aman kasak, ishi church members kachivali phaningkhui ngasakmilo. Tangkhulwui mai kho. Tangkhulli nana nawui sālaira da kapangkakhui chi. Ukhrul Hunphun. Ukhrul Hunphunwui awunga shiwui eina haophok khokro. Aja rāshungda nana kapanghai sangkāmikahai church leida lei. Kala maron maron haksālaga MBC kaho hi leida lei, bro. Manipur Baptist Convention wui ot sāda khaleibing, General Secretary, Honorary Officers bing, Cabinet Secretaries bing, staff members, kala project, ot ngā kachungkha, building project kachungkha sāda lei ko, evangelists, missionaries, nanaoda khalei. Kala MBC wui alungli leida khalei churches bing, lakh 2 thing 50 kāda khalei members kachida miphu kachiwui tungli Varivara somilo. Manipur ngalei hili mavareshina chuda khalei Hindu bing, Muslim bingwui mangāli, Vareshi mathāda masāda Khristali matheila leida khaleibing hili, ithum churches kachiva, members kachiva, nawui kahora shākhi chi mishap khavai ngachonmilo. Matailāk eina aruirui MBC wui kathāna sāda khaleibing, Varivarana somilo. Nawui manglāna thānkhami, ngakuikhami, chizikhami chiwui athishurda thangthang ot ngā khuishap khavai kasomilo. MBC wui darkar sāda khalei sinā lupā ranu, miwui pangshap, manpower darkar sāranu, mavātngasakmilākalu. CBCNEI wui lungli, ABPF wui lungli, Baptist World Alliance, American Baptist Church wui lungli okathui vāshungda kahor convention, yohui kavai convention akha sāngasakmilākalu, Varivarana somilo. Khikha mavātngasakmilākalu, maringlāk eina nawui vang, Khristawui vang otram khangatha convention akha ngasāngasakmilu. Kala ishi Phungyo Baptist Church, MBC wui ava church sāda, ava church akhawui ot ngarut chi sāshap khavai ngachonmilo, somilo da hiwui vang seihā kasāna. Yan ngasoda Varivara, arui atam hi tharan khanang kazāda khalei, phasāli kachot khangashei leida khalei, manglā kazāda khalei, ning maringphāla, ning matunla, ning mathila, ning katatlaga okthuida khaleibing, hili rāzang kahaila, shimli ngahāda khaleibing ranu, khanang kazāda khalei, manglā shimānda khaleibing ranu, saikorawui vang seihā sāko Proho. Nana ngashitmi kahai lei ko. Nathumna ili ngakaoakha, nathum kakhanang kachot ngaphangda ili ngakaoakha ina ngahānkāmira, ina shāmira, ina ngahānkākhami chiwui manga eina iwui ming tekmatei ngasakra. Proho, ithumna ngakaohai saikora hi, nawui ngachonkhami kapo saikora hi, kakazānaobingli raimi khavai kapo, khavātabingli Proho mavāt khavai ngarānmi khavai kapo, manglā shimānda khaleibingli Varivarana ngakuikhui khavai khamashunga shongfa, manglā kharinga Proho Jishu Khrista, kharinga Proholi khuisanglaga, ning ngateikhuilaga, khamashung khangarong mirinli ringkhavai kapo, Ningchotda khāda khalei. Khristali matheishingwuila amingwui Vareshi sāda khaleibing saikorawui vang seihā sāko, hi kazāt serlei Vare. Ithumwuili kakai katek khalei machāhanglo. Shimkhurwui lungli rapai, church wui lungli rapai, shangnao ramnao khongnai lusai. Saikorawui kazāt hi Proho, kharailila nawui ming tekmateipaidalei. Matailāk eina, kasā kazāda hospital li, shimli, ilila kazā rākākahaibingli latluida poli ko Proho. Jishuna khanong kharei, nawui kharai pāng chi tangdamida nana sāzamida kharai ngasakmi. Kasommi da nali ngakaoda seihā sāli. Chieina kasola aja zimiksho Union Baptist Church wui pastor kathar Reverend Mayonsing Muinao, kala preiva shimkhurli church na kala nana kapangkhuida, nawui manglāna Jishu khami, kasat khami lungli, Proho, pastor sākhavai install sāra, ishi executive secretary Reverend Doctor Mathotmi Ushana administer sāmira. Proho somilu. Nana kapangkhui kahai nawui yaokahoma kashunglāk eina, preivana katomlaga, shimkhur naongarāna katomlaga, church la leishilāk eina, ot ma kachungkha khuiranu. Yaokahomwui punglila Varivara nana somilāklu. Ngachonmilu. Nawui vang mai kahāngngasaka installation program sāngasakmilu, aja ngathor kasomilu da. Chiwui vang seihā kasāna, chieina kasoda Proho, ishi Naga yurli nana leishimida semkāmi kahaiwui, nawui kharing letsangmi kahai chi ungshunglu Proho, naming tekmateikhavai kathānabing saikorawui tungli somilu. Manipur government kathar semhaira Proho, nana somilu. Chief Minister kala cabinet ministers kapanghaibing kapangkida khalei khamashunga kathāna kachangkhat prajabingwui vang, luichumnaobing vang saklāk eina phaninglaga, Proho, kachingki kaji, otram kathiki kaji kathānabing sāngasakmilu, somilu da. Saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, kharinga Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ngathorwui khuingatui hi Matthew kapiksang 5, tuizā 1 eina haophokta 6 eina kala. Matthew chapter 5, verse 1 to 6. Mi kachung chi theilaga Jishuna kaphung akhali kai. Kala ana pamkazang eina awui sākhangathabing awui ngalemli rāpamsera. Ana tui yuiphokta athumli tamchitheida hānga. Manglāli kachāngbing chi sokhamina, khikhala chila kazing wungram chi athumwuina. Chapkhangachābing chi sokhamina, khikhala chila athumli Varena ringphāngasakra. Khanimabing chi sokhamina, khikhala chila athumna okathui chi matunkhuira. Khamashung khangarongwui vang kathai kachāngbing sokhamina, khikhala chila athumna ningyāng ungngasakra. Matthew chapter 5, verse 1 to 6. Tangkhullali, hymn number 264, 264. Choir na thānda, yarui saikorana yakshen thānda lei sāngsa. Tharkhamkheng, lukhamashan leikashi, natenli kahai Kasā Varivara, nawui kathara apam hi eina, morei kaphung eina, nawui paokaphā, vaoshok khalei, saikora. Kala ithumwui khokharum, Proho nana khuisang kapai, namai kakhavai nawui ningtek leikhavai sālākdalei. Manglā Katharana ithumli tamchithei chili ithum yada khuisanglāka. Somi, Jishuwui ming seihā sāmi. Cho, khuisanglu. Mi kachungkha chi Jishuna theida, kaphung akhali kaikhala ana pamkazang eina, awui sākhangathabing awui ngalemli rāpamsa. Aja note sākhavai ko. Awui sākhangathabing, kha ithumna Jishu Khristali khuisangkahai. Vareshibing, chieina Jishuna paokaphā, kazing wungramnaowui asak avā, acham aram makum chishat tamchitheida lei. Varena sāngasakngai sāda lei, ma Vareshinaobing vang ho. Vareshinaobing vang ho. Ithum chungmeila, aja ithum teng. Kathāda Bible verse pāsa, ana tui yirphokta, athumli tamchitheida hāng. Manglāli kachāmabing chi sokhamila, khikhala chila, kazing wungram chi athumwui eina chapkhangachābing chi sokhamila, khikhala chila athumli Varena ringphāngasakta. Khanimabing chi sokhamila, khikhala chila athumna okathui chi mathunkhuira. Athumna okathui chi, athumwui kasāra, athumwui shiwui kasāra. Khanimabing. Verse 2 chi, khamashung, khamarongwui vang kathai rikachangbing sokhami. Khikhala chila athumli ningyāng ungmasat. Kala athumli thochir ngasakra, thotinghai ngasakra, ningyāng ngasakra. Chiko, achonthang Sunday kathum, ithumna machutkahai chi humility, the way to happiness. Varivarana ithumli ringkaphā, ningyāng phungva, alu sāda, okathui o chiko, okathuili ringda leila. Ali angyung sukhuilaga. Chieina humility, the way to happiness. Muhuili kahai. Chiya ringphāvai. Varena rānmikahai ringphāvai apong. Humility jiakha, ilāka kaji, mirinli makhalipā chi kahāng ho. Laa kapisang shāda shini athei mama, shini kasānala, shanri khamayonala, konung mayonala, shini kasā chila sākhuilala, sālala, Varivara mazangmira athei machila, chilo ithum, mikumo hi, ishāva kaji. Awui sinā lupāla, mi then khamamei di, ningshai sālākte. Kha Vareshi ithumwui vang, chikathāwui chaka, kamna, ithumna Varivarali hāngsanglaga khalei chithā. Humility, the way to happiness. Chithākha, Varivarawui sokhami, kala ringkaphā chi, na leira. Kajida. Kakhaneli sorrow, the way to happiness. Sorrow. Chapkhangachābing chi, sokhamina athumli Varena ringphāngasakra. Sorrow jiakha hiva, godly sorrow. Na morei sāhaoda, Varivarali ning kateida hānglaga, ya, ning chaohai chongda, teirikta chāda laga, Varivarawui pheokhami khuisang. Kala hāngkha, ningyāng, Varena somisamphang. Chili rāmo. So, mi kazāla, ya, yona tu jirga, ningmang den mi zong. Mi baring chi bidra, ni ma, police mi baring chi bidra. Chi ma mun de. Eva, Vareli. Ithum morei sāchingde, ning, who is perfect? Khipā kasing thāde. Thang kajide ithum morei sāho. Thang moreiwui vang, Vareli ning ngateilaga, chapda chāra tāra. Ithum thang thang ning chipo. I ning rāna mamide, i un mide ho. Nathum bhāli i kene kare i, yo i jong de i kata. Chungli i kene sa na lo, to san i. Nathum ni sa na le hi hang de. Kachangkhat hi ba, khao achi New Year hi ba. Ithum kachangkhat national sāra su ji. Ha? Chieina kathumli meekness. Ringao kakahā sākala mirin chi. Khani mabing. Meekness, the way to happiness. Varena retsing kahai, Varena kahai, ringkaphā sokhami mirin chi. Khani mabing. Chi ho, to ni yung chu mai na. Okathui chi athumwui sāra. Okathui, athumna mathun khuira. Athumwui sāo. Shim rikat athumna kaora hi maophi. Khani mabing. Khani mabing. I majin de no. Khani mabing. Jishu rāho. Jishu ningsorai ho. Bible na hāng. Chibing le, khani mabing ho chibing. Varena khangkāli zo, khani mabing le. Na okathuili, athum khayui yang sā. Achiva. Hunger and thirst, the way to happiness. Hunger and thirst. Khamashung khamarongwui vang, kathai kachangkhat. Sokhami. Khikhala chila athumli ningyāng ungmasakra. Athumli thotchin ngasakra. Tamsui na. Athumli thottinghai ngasakra. Chiko, Matthew 5:6. Now, we are right about here, but she repeats out. To say, kathai ringchang. Khani chang. Ithum mikumo hi. Ngarai kachā mavang, ithum ningkachā kateisa. But the same thing. Scientifically proven. Fingerprint sāda kateisa ko. Kachishu. Varewui naomayarana. Ithumli phaptākhavai. Awui ngasākahai. Awui mangaina. Varewui naongarā sākahai ithumbing hi. Hi phaptākhangasā okathuili. Kathai. Ringkachang ringkachang sāda no. Kachāngra, kashāngra, kathemra, shepshira, mashepshira. Nana ina ringkachang la, ringkachang nira. Kathaiya, thaiya. Hina na tamchithei jino. Ithumwui vang akhana, Varewui naongarā sākahai. Ithum Varewui khamashung phanglo. Kaphā khayā. Varewui kakahao mangachā awui shiyan chikān. Chili richanglaga okthuilu jino. Nao pharā khareoda angangnao. Rā khareoda kharing. Chami chami. Chapte. Anui shimānde no. Trin nira. Bingda lei chi, okthui chongda. Manglā ringli, na akashida, Jishu Khristali phuisangakha, khi sāmi. Nui mirinli, mirinli. Manglā eina ringda khalei mirin chi, kharing ko chida, khi sāda. Ha? Manglāwui kashakazā. Kazā. Bible kazā. Seihā kasā. Church kazā. Nima. Mirin kazā pai. Kazing unglaga mirin haophok kahai, katang makhavai mirin Christian kathumwui aja zimiksho. Jishu Khristali ngathor hi lānākahai khipā khipā rāpai. Na karan khamei sāsākha. Tao, animai Vareshi sākha chili hāngmiko. Hiva Varivarana hāngda khalei, tamchitheida khalei, Khristawui tamchitheida, awui ngasākahaibingna Bible pāphung, seihā sāphung, khorumshimli laga rāphung rino. Manglāwui mirin chi ringphok kahai Jishu Khristawui sākahai. Chieina na i hi kathāna, kathā thāda manglā ringshok mathāi do. Tara mangkhangai a china, tara mangkhangai sāda na manglā ringshok mathāi do, na Bible mapāngai do. Seihā masāngai do. Church mapāngai do. Ajawui paokaphā hi kachangkhat Varivarawui eina kharāna hi sāda kharā tenten Tharwui Church. Aja yangkhuiko. Vareshi masāmana ine. Bible kapā hi chang okhai leiko. Seihā masāngai. Church worship mavāngai, fellowship mavāngai. Thāda nawui manglā ringli kathao. Varivarana nali nawui manglā ringli reisanglu, grow. Nana zat zālaga, singna mangsanglaga, tara mangsanglaga, kashak kazā khamathā zāsanglaga, phasā hakkasang, reikasang laga, reisanglu jida Varivarana. Chi khipāna sāmi? Phasā kaphā mirin, Vareshi mirin, kaphā mirin chi kaphā. Na Bible sāda mapā. Varivarali sāda mangkao, Varivarali mangkao. Aja rākara seihā kachungkha na. Hithāda kho, awui kharing khala tam. Masāmina. Zingkum 106, hi zatrai koi shi shi sā. Kunyo, Good Church. Chungmei, chungmei, Jishu thāmeida, rāda shi ma. Vareshi maningki shi mi wang hāngshi, lei thā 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 rānde. Yang, wungram. Varivarawui wungramwui luchuknaobingwui paokaphā hiva, okathuili phaptāranko. Manglāwui sāyanglu. Manglāwui. Chieina manglāna tamchitheihaoda manglā chi mazangda Khristali khuisanglaga Khristawui mirin, ringngasakngai mirin na maringlaga phaptāranmei. Ina phaptāranmei. Seihā sāda. Varivara thangmei ko, thangmei ko, iwui themkhamei ko. Bible. Varivarawui kahao mirin chi. Hithāda ringngasakngai chi. I zanglaga ithumli challenge sālu, i zanglaga. Nathumli tamchitheimi ko. Arui tamchitheida khaleiya, Proho Jishu Khrista, Manglā Kathānana tamchitheida khalei ko. Awui kharing khala Christian sā. Chino. Ithumna Varivarawui kharing kathāna tuipā, pālaga phaptākhui seihā sālaga mibingli kaphā seihā sā. Chino. Au. Manglāwui Jishu khami, kakhui khami, china khira, na kaphā khayā, Varivara kaphāna, khamashung khamaronglo. Chieina Jishu Khristawui mangā eina na Varivarali theihaoda, aruna kaphā khayā sāmi, sāchi. Bible pālaga phaptākakhui chi nawui mirinli khami. Nawui khavāt ungshung vāshung china nana kaolaga Varivarali ngahānkāngasaklaga Varivarana pangshapmilu jida. Nali chitheimi chiva Jishu khami. Thangthang. Khipāli khami yang, mili yang, Jishu Khristali yanglaga. Manglāna kasā chili, Bible kapā, church la kalaga fellowship vālaga ithum, Varivarawui tui, Eina kasat zangngarokva ithum chi Varivarāwui khamashung khangarok leida, mashunglei khangai, mashungleida okkhuingai, desire sāngai, kakahao chi, nawuili rāzanglaga kharing jilo. Chi kahāngna. Chieina Herod matanmi jiko. Shuti mamānko. Ingsāngsāla mamānko. Kasing wungramla. Varivarāwui khamashung khangarok chili nana richang thailaga kaphā kharing chi, kahaolaga kharing chi, thang kaji, na mathuk kajila, ningchānglaga, ringlaga, phapsulaga sāki jilo. Chine. Chithākha Varivarāna kahāng nali thong zanglu jilo. Vareshi akachang kasābing chi manglāna ringhaomu. Manglāna kasat khami mirin chi ringhaomu. Chieina athumna kaphā sālaga mina, jila. Matek shima jila athum ningsuiyāmde. Athumna manglā thong chi thum. Mibingwui vang phākhavai sāmi. Chieina soda kaphā sāmi chi athumli kaphā lei. Jishuna mamānla. Ili nawui yangkashi mili seihā sāmi. Luchang khami mong chi. Makaphā chi kaphā milu chi. Chi Varivarāli kathei mirin chilo. Chi kaphāwui kathei, Christian wui mangā kathei mirin. Chiko. Chieina ithumwui mirinli thāda, ara chili, pākhuilaga ara chili, chili miringai. Ithumva Jishuna sāchitheikahai, ana tamchitheikahai, ningkhami mikahai. Varivarāwui khamashung khangarok sākhangai mi akha sāda kharing mirin chi. Chili mihaoda lei. Kathāyana, zat kathāya da. Varivarāwui khamashung khangarok chi sāngai lei, lei. Ringkachāngna, ringkachāngna da, Jishu Khristawui khamathā khamashung khangarok, thangkhamashung mirin chi, ringngai lei jilo. Aja chili, i zangda kahāngda lei, i chingthāko. Iwui ning, iwui wuklung, iwui tuimatui, iwui chānhāng rāhāng hi, mashungkhuingai chungleilo. Varivarāwui lukhamashan leishingaili, Varivarāwui kathar, phanpati khaningko, ningli tumakhalo. Kathā lei. Pastor sākhuilaga Bible pā chipaimei. Jishuwui ngasoda, Jishuwui mangā, Varivarāwui naomayara ngasoda, i Bible pāmi chi. Excuse me. Kapā heng tamko. Psalm 1, atam pai. Tara pai. Chi. Varivarāwui khani kathar tui chi. Tang chida pāmi tu. Athei athei. Shi sā chi kahānglo. Chili ningyāng humtheilo. Ina star pāwo question ni chilo. Iwui degree question ni chilo. Kha Varivarāna ringngasakngai mirin. Khani chilo. Chieina ithum Varivarāwui khamashung khangarok vang, richanglaga thālaga ithum khi lei. Okathuiwui ot, okathuiwui degree, sinā lupā lamli khi lei ning chi phaptao. Khararchan hāngde, awunga akha leisai jo. Awungapa hi singāli kathi. Thāda singā theiya hi masāpaiko. Awunga sāda singā tun. Awui wish. Awui mirinli thāda preiwuila naongarālila thāda awui ot kasā tongli singā hina consume sāhaiko. Singā, singā. Thāda awungana singā hi okthui singāla makenchu pong. Thāda awunga sāda, haolaba a hi, matakhak eina ana akha sāsi singā wanai. Ashi shini, tiri mangda kerosene singā wanai. Hala haina. Table sāsi sināona. Chowkidar sāsi sināona. Nata shui khorkhong lo kong sināona le. Lastly, ashinao la le. Community, pura sāi. Chieina sāsi chieina nao chi sināona le. Mungting la le. Chida hapta lo chi. Yu. Ui, ui. Okathui sinā hi. Naola chi shimānlo. Varivarana kathāo. Varivarana ningkachāng nali sāngasakngai chi. Khi, number one. Ali theida Jishu Khrista thāda theimi chi ko. Jishuna Avāvawui zakyui khuilaga okathui. Ana marānhai kasā, awui shiyan chikān saikora Jishuna awui mirin eina rāmi kachithei, rāmi kachithei. Kala kasohai chi. Chili kahaolāk eina khalei. Varivarana lāk eina khalei, manglāna kasat khami, chitheimi, chizi khami, chiwui athishurda kharinga, miphu aruna sāro chiwui leishi sāhai mi. Chi khamataina da awunga chi phaptao jide. Yo, Jishuna rā, okathuili, kashāngwui lanna mungko. Lui ri. Khamataiya, nana, nali khipāna sā. Khiwui vang eina sākhui, nali khiwui vang eina khuingasakli, da theilaga khaninga. Mirin chi khamataiya. Ithum kathālo, izang kathāda ithum Vareshi sālo. Varivarali mangāli hailaga ringphā. Kha iwui sāngai sālaga, lan kazipilo. Sināmapā lan kazippa ngailaga, naongarā maleihai. Naongarābing. Naongarā kathāda sālu jilo. Naongarābing ithumna. Avāvali kahāng lungna. Avāvawui ningkashimilo. Khararnaowui ningkashimilo. Kha Bible na kahāng, avāvali khayāshilo. Kahāng nalo. Khararnaobingli khayāshilo jilo. Chi sāngai. Lupichang thai le. Avāvana so e. Avāvana. Naongarā. Hi Varivarana saklāk eina ningshā sāmi. Ikha. Naongarāli. Varivarawui pao phā. Shiyan chikān tamchitheilaga. Ya, naongarā vang seihā sāmi. Kayākha malung chāngda, thaida, ringchāngda, naongarābingwui vang, avāvali. Varivarali, Jishuli kaoda naongarā vang seihā sāmi ko. Preivali kayākha leishilo. Chāntai. Ina hāngla, nathum yangdali, chiyali, shungda khuileira ya. Ithum kashungda. Bichar sāda. Awui ningkashung sai, sai shong, nathum ningkalo. Nathum rāda, rāda, yangkong rāda. Kha Varivarali hāngda, thāda, sāle. Chiya nathum. Nana ali Jishuna ningshilāka leishi. Awui ningshi pāngmi. Lukachang kathāya, pray leishi. Ana ili sā, sā, ma chini yang chito. Jishuna, morei kaphungabing, ithumbing vang chini chang. Kashung vang. Ana machini shi tena ni chi leila chi. Achi pao phai ni chi tena ni ma. Old Testament, New Testament li tamchitheina chi ko. Varivarali, yaba akaina. Lukachangna, kathāya thāda, ali leishida, awui shiyan chikān, awui kakahao, awui ringngasakngai mirin chi lo, chi lo. Nali kachi chi pamai. Atam chi khamchu. I khato ma amna. Katei ni wa phākhayā sā. Chi, nana, phākhayā sāmi pa chi, somi samphang nana so. Chaphat ringkaphā chi chili khalei lo. Varivarana, nali ili, sāngasakngai kakahao mirin chili khalei. Chili ningyāng phung lei. Chieina Jishuna hāngda lei, nana khamashung khangarongwui vang sāngailao thai kasā ningakha. Lukachana, akha thāda, Varewui khamashung khangarongwui vang sāngailao ningakha. Nali thong zatlu. Kachangkhat mirinwui kathong. Katamna khavai kathong, kachir. Ningyāng phung chi. Mira chi. Chinaowui lei chila. Psalm li ithumna vāzanlu. Psalm 42, verse 1. Varivarali leikashi, Varivarali ningkashai, Varivarawui eina rāsā, Varivarali iwui pangshap lei, iwui chānglei lei. Iva na maningakha i khikha maningmana. Chili chānsam sālei. Varivara chiyākha, Varivarawui shen chikān chiyākha sāda, Varivara chiyākha sāda, leikashi, wuklung yangkong leikashi. Psalmist, hi David na, David na hānga, kala Korahwui naongarābing, choir bing, bing ta. Kha, chiwui laa chi, chi Martin Nystrom, the American Seattle, USA, Washington, ana 1984 li kapsangna. Cries for the Nations ya lairik ana music tamhai. Dallas wui institution ko ya mau di tamlo. Chili ana thangkha Bible verse hi yo piano. Chili manglāna sakmida laa hi kapsang. As the deer pants for the water. 84 mi laa ko. Arui sādi leila. Chi Varivarali priority hailaga, Varivara ili leishi, Varivarali ningshailaga hāngsanglaga, shitsanglaga, Varivarawui sāshap pangshap ngākkhami, Varivarana nganaokhami, Varivara mazangla i mirin masāpai. Saklāk eina kakhui, shākhi laa ko. Chi Psalm 42:1. Chieina kashi. Tao mirin chi lo. Shākhi laa. Ithumwui lam sāsei. Chieina ithumwui mirin Varivarali khokmi. Arui hi khokmang ko. Church hi shokhai tangdana, Varivarali chiyākha nganai khokmi mirin. Worship is all of life for a Christian. Namangla, preilang somamla, chinaongarā, naongarā, ramnao, kazat kazat worship. You are a worshiper of the living God. Kharinga, Varivarali, Varivarali. Lajing ma, mungzai, sātheibing, i ningro. Sātheibing chi, ningkha rela sāsto. Ada ladi, kakhat ya, pao phai chai, nung pha mungzai. As the deer panteth for the living water, for water. Nung pha mungzai. Thāda, chungda thei, thāda sā, ui thāda different day ba. Thāda chungda no ra. Then so. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship Desire and long to worship Thee. I long to worship Thee. Yes, I long to worship Thee. Ai, kayākha ringphāhai, Vareli, ningshai, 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 Khristawui mai okthuisa. Kachiga khuikhavai sāsa. Kachiga kalāli, hymn number 133, 133. Choir na thānda sāmilo, hymn na phaosa. Vareli ningkashi misa. Sokhami katang maleilākla, khavātlākla, ithum saikorali ngaraichāda songchingda khaleiya, reikhamataiya, kharinga kathara Kasā Avā Vare, nawui mingli ningshi, nawui ringkhalui zimiksho, ithum saikorali nali ningkashi mikhavai, nali masot mikhavai, nawui kathara shim hili thāda rāzangkhangasakwui vang, Vare, nali ningshishi haiko. Proho, ithumli kathā phākhamata atam samphang khangasakwui vang ningshi kachangkhatko, Proho. Vare, ithumna nali hithāda khamor mang eina ningkashi khami maningla, kala Vare, ithumna laa kasā masot khami himang eina maningla, Vare, ithumwui khalei nana sokhami shānkhuilaga, Proho, nali taisā eina khuirāda khalei, Proho, nana khuimilu. Kala mida khalei mibing saikorali, Proho, nawui sokhami samphang ngasakmilāklu. Vare, nana talent khami athishurda ithumna shimli pamlaga kaikhuida khalei shakei chiwui ningkashi nali khuirāda leiko. Vare, nana khuimida nana somilu. Vare, chieina ngasoda ithumwui wuklung, kala Vare, ithumna ithumwui khao eina khuishoklaga, Vare, nali chikatda khalei, Proho, lan hila nana khuimilu, nana somilu, Vare, kala aja yarui saikorali ringphāngasakda khaleiya, lumngasakda khaleiya, service li lumngasakda khaleiya, Proho, choir li pamlaga, nali masotmilaga, lumngasakda khalei athumbing saikoralila, Proho, nawui sokhami chi khatāshungmilāklu. Vare, usher bingli, Proho, nana pangshap mida, Vare, athumnala nali otram khangasaknei da, Vare, chikatda khalei atam, chikatda khalei yang saikora, Proho, athumwui tunglila nawui sokhami chi tāshungmilu. Vare, chikatda khalei lan saikora, kala ithumwui wuklung saikora, Proho, nana khuimida nana sāvaimilu. Hithāda khangazana, Vare, chikatngai sālala maleimada machikatrarmada leida khalei, Vare, zangsākha, athumna wuklung eina chikatda khalei, athumna, Vare, nali masotmida khalei, nana khuimida nana sāvaimilāklu. Nawui sokhami samphang ngasakmilāklu da hiwui vangla seihā sāda leiko. Vare, chieina ngasoda chikathaida khalei lan saikora hi tharmida, Vare, nawui wungram teikhavai sāngasakmilu. Kala Vare, hili lan hi singmikida leida khaleiya, chum singmikida leida khaleiya kathānnaobing, athumwui tunglila, Vare, lan hi chikat kahaiko, hi kathara lanna kaji hi theilaga, khamashunga ot chili, nawui sāngasak khangaiya chili, Proho, shichinkhavai thangkhamei awor sangmida athumbinglila nana somilu da, saikora hi ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Program li sharuk khuimikahai ithum saikorali, kala rākahai shitkasanga yaonaobing saikorali sokhami atam chi sāserranu. Ara program ngasotshokhavai ithumna khangachang laali, KL number 6060 hi yarui saikorana khayāshi eina nganingda sāngarumsa, kala khangachang hi aja ishiwui khayāshikhavaiya yaokhongna ngachang sangmiranu. Khararna thānda yarui saikorana nganingkada 60 sāngarumsa. Work ngada sai. Kala Vatican Memorial Hall pamda. Tang rāseho. Chili shā khani hāngda kathā chi, hāng chi. Iwui pheisā hi, chiya chakshok jima. Thāda 500 eina khuiti sāna, ya wui ya. Pa kayā shokna? 1,20,000. Shikha. Shokte chu, ishi church na, ngalang phāsang sādi che, chak shok hai. Ningshina ho, rāhāngpa. Chieina ishi Board of Trustee wui convener, chairman, house chairman la sā, ima ya sā, ko awui miwui bai na ningshimi. Arui hora sāra ko, chieina zingrāda kharā sero. Chieina ko mai, bai ding. Bai, hapta ding. Bai ding. Seihā sāsa. Vareli ningshishihai. Nana ithumli leishi khami, sokhami, nana khamiwui vang. Na ningtonglāka, nawui leishi kashunglāka. Na kayākha ithumli leishi, chi Khristawui vang ithumli shākhi rāmi, Khristawui manga eina aja ithum hithāda leida khalei ko. Khristali zangkahai nawui naongarā ithum saikora, nawui kakahao pibing chi ringki. Nali yangkāda nawui khamashung khangarong chiwui vang ithum kachang kathā eina, Proho nali rāda kathok kachi samkaphangla, nawui vang kharinga Khristawui shākhi khamayā sāda ringki, ithumli chonmilu, kasomilu. Ajawui hapta sāvāda program saikorali ithum alungli Varena somilu. Ungshung vāshungda thānmilu. Okathuiwui makaphā makhayā chipeewui marei marā, kala shikapai, mokapai, kheikut kapai saikora eina Varena makārmilu, somilu. Arui Varewui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, yurkhami, ngakuikhami chi ithum avāvawui tungli khalei chinglu da Jishuwui mingli seihā sāna.